Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print T-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria dos. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato binti 22. Koriente i awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momento di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Sicilia Motors, e dealer oficial di Nissan y Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di auto pa ofrece. Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos y e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks y e ultimo modelonan di e famoso pick-up Nissan Frontier 2022. Na Sicilia Motors su garashi bo por acudi pa reparacion y servicio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Sicilia Motors, no soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print T-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria 2. Bon nochi, bon nochi, bon nochi na tur nos gente nos ta yawe pa e prome partido di futbol. E prome partido di Kaya 4, awe ekipo di Flamingo ta bay enfrenta ekipo di Real Rincon. Ekipo di Real Rincon awe ta e team di kas. Laga nos pasa mesora mesora riba alineacion di ekipo di Real Rincon. Ekipo di Real Rincon, Richardson Frans den gol, Amir Winklar, Robert Frans, Rutger Today, Jamrick Santiago, Edsel Marta, André Piar, Freden Miquel, Fabio Hirik, Angenor Beaumont y Arton Cecilia. Esei ta e prome djesunnan ku ta bai defende ekipo di Real Rincon ku ta riba tereno kaba, kual ta bai sali tira pa Zuid. Asina. Anto na parti di banki nan tin Sifmar, Santiago, Gutney, Celestijn, Jairo Clarenda, Debro Trinidad, Juliano Clarenda y Ramian Yanga y Luisa. Esei ta e parti reserver ku ekipo di Real Rincon ta sali kuné pa awenochi. La nos pasa mesora pa ekipo di Atletico Flamingo. Nan ta sali tira pa Noord awe. Nan tambe ta riba nan parti di tereno tur kos bo bisa ta praktikamente kla. Flamingo ta kuminsá den gol awe ku Joel Reina, Leonard Clemencia, Rutger Anita, Matias, Jerven Coffie, Giovanni Makai, Jonathan Libania, Oliana, Anita, Jurek Seinpaal i Jermaine Wingster. Riba bankinan tin Desmond Trinidad, Sammy Merenciana, Valens Charles, Daniel, Terrence Trinidad, Leocardia i Yannick Beckman. Esei ta esnan ku ta sinta den parti di reserva pa ekipo di Atletico Flamingo. Awe nos ta e kompleto. Nos tin Renny tambe djis aki pa nara pa bosan. Pa henter e team ta e kompleto e ekipo e arbitro. Lain bai mesora pa e esnan ku ta bai dirigí e outoridatnan djawe. Refi ta Cassius Coffee. Cassius Coffee. Junel Adelina ta komparé ref number uno. Benjamin ta ref number dos. I Geoffrey Angela. Geoffrey Angela ta e refri awe na banda. Patras, un gana ta Arton Cecilia no mucho bon, pero gana kina pa Makai, Makai duna Winster. Pero kita bon pa Rutger today, duna na kina mesora pa Cecilia, Arton Cecilia, bata bai largo. Ora tin prome infraccion aki nan. Prome infraccion ta wordu asi pa Real Rincon. Tiro libre pa equipo di Real Rincon. Un tiro libre bastante leu, pero nos mira Robert tras e bala. Robert eta lobe bara largo kinan buscando Arton Cecilia ta cabeza. Por poco kinan e bala ta conecta manera que. Saque de golpe equipo di Atletico Flamingo. Saque de gol e partido que vai 0-0. Joel Reina te segundo encargado de veces aqui. Está bisa turena antes sali. Sacando turena fo. Está dale bala duro, alto. Tiene círculo central. Cabeza aqui não pa Jonathan, cabeza um bem mais. E bala tá cai Papo Marta. Está do dale mais do Ludinante, pero está cai seca um jogador de Flamengo, tá dale de um curva de um jogador di Real pero un saque di banda pa equipo di Flamingo. Koffie ta besi eh. E ta duna na Oliana, back pa Koffie. E ta no ta logra domina e bala ta bon sali na banda ora tin saque di banda pa equipo di Real. Nos tin Renny ben claro nos. Mester Tande ta prepara. Bala ta sigui lora. Bala saca largo, buscando Artan Sicilia, pero bala ta cai. Aki na bala ta bon sa sali na banda, saque di banda pa equipo di Real. Saque largo. Un bia mas, taconcitos, bon, pero bala ta bon sali na linha final. Duro. Saque di gol pa equipo di Atletico Flamingo. Joel Reina ta esun ta enkargá di bes esaki. Manera tur kos ta indiká ta bolbe dale duru dilanti. Asina mes, e dale duru dilanti, largo. Kabesa kinan pa Santiago di Real Rincon, bala ta kai, dominá, bringando e bala. Kabesa bon pa Nita den e parti di rechaso. Bala ta bounce kabesa un bia mas pa Santiago. E bala ta kai sega Irix no, pero Jonathan ta pas kite. Jonathan Libane dale duru dilanti kinan buscando ta sen pala. Atencion, e ta peliger. Atencion, e cruce dungu bin, e ta kap bumon. E dungu crusa un bia mas. E ta dale, bala ta dal den bumon sali. No, bumon ta saki na saki di banda. Prome atake di ekipo di Flamingo. Reni. Eh, bon nochi, bon nochi, Siki Gaucho. Nos ta aki den di Stadion Antonio Trinidad. E prome parti dje partido entre Real Rincón y equipo di Atlético Flamingo. E prome partido pa loke ta playoff di kuater awe djabierne, Dia Internacional di Bulafó. E partido den momentonan aki ya nos tin mas o menos kuater minuto hungando di e prome tempo. E partido ta empatá na sero. Pero ku tin un tiro liber. Saque di Saque di nobo, banda. saque di nobo. Saque di banda está pa equipo di Real Rincón. Bala saca. E domina kinan pa Clemencia. Está filtre un poco mei mei den medio campo pa un jugador ku ta purba na sali for jugadornan bonito. E bala ta kai cerca Libania ku ta kap kita bai riba banda derecha. Ta cruza bou e ta dale den curpa di Rutger Todey. Bala ta sali na eh, linea final di mira tiro di esquina na favor di equipo di Atletico Flamingo. Tiro di esquina di Atletico Flamingo. Jurek se pala atrás e bala kinan. E ta di peligroso, mester tanto ku stadion ta yenando tambe. Jurek Seinpal preparando wardando. E arbitro ta Casey Coffey. E cruce ta bini area, kita di cabes bon pa e hungador. E bala domina akinan pa Oliana. E ta butele back pa Seinpal riba e banda drechi. Seinpal hisando cara wak, e ta lastra, e ta cana bin, e ta dale den curpa di Fabio Hirek. Nan ta pidi handsbal, pero no tin handsbal ora cu Libania ta keda ke bala. E ta kita bay riba su pie robes, e ta hinca e bala bon den buracu. Buscando Winster, pero e bala ta resulta cerca Buchi Frans di Real Rincon. Llegando mas o menos 7 minuut di wega. Ora cu Buchi ta pere bala. E bala ta bons bailaga Clemencia domina pa Fabio Ire, kita akinan pa Anita. Anita, Anita cambiando e bala buscando e otro Anita, su ruman Anita no ta yega, e bala domina pa Winston. Winston mei mei dos hungador, nan ta scope, arbitro no ta pita. Arbitro no ta pita ora cu Winston ta keda na suelo, e bala toca den parti medio campo. Makai, e ta entrega na Oliana, Oliana Tanya Libania, Libania ta cambi'é mesora pa Clemencia. Clemencia ta domina cu trankilidad riba e banda drecha, ta bay bek pa Libania. Libania ta kap lora birando, buscando un compañé. E ta bay den atake. Hirek ta bringa e bala, pero e bala kita pa Decho Piar. Decho di Real Rincon ta pone e hungador Arton na careda, sacando e bala na banda. Te hungador Matias pa bira sake di banda na fabor di ekipo di Real Rincon. Mesora e bala bek den tereno e ta serka Fabio Hirek cu ta bay crusa. E cruce di Fabio Hirek kita di cabes pa Makai, Giovanni Makai. E ta bira sake di banda pa Real Rincon. E ta bira un sake di banda. Stadion ta yenando. Sigur sigur bon partido prome partido di Kaya 4. E ta 0 0 saki di banda Santiago ta sigue largo. Te den área di gol pero rechasa aki na pa e parte defensivo di Flamingo ta kai saka Weinster. Weinster ta domina buscando compañero. Tin tres hungador riba dje ta bai suela y awor si refi ta fluit. Tiro liber na favor di ekipo di Atletico Flamingo. Nos ta djis ta preparando un par di kos despues nos bo ta hena reshon manera pa kustumá kuné. Un saludo pa Wing aki den bario di Rincon. Wing Wu! Pantaya grandi grandi. Bo hende ta sinta wak wega cerca Wing Wu. Aki den Rincon. Awe nos ta bai saca hugador di wega tambe. Nos tin premio pa hugador di wega. Ta pesey nos tin Siki Coucho hunto cu nos. E ta mira bon ta ken ta e hugador cu ta bai sali hugador di wega awe. Un cabezazo ki ta aki na domina den area grandi pa Flamingo. Rechazo di Santiago. Reshon, Anita ta keda ke bala. E disa kare ta wak buskando kompañé, burbando na drentando den atake kinan te hungador. Rechaso ta bini di Robert Frans. Bala ku ta resulta serka Anita ta kòp. E ta yega serka Arton. Arton ku tres hungadó. E ta purba bai bai den atake. Arton su so. E ta kore bai laga Clemencia. E ta yega riba e banda robes. E ta keda ke bala, e ta krusa den man dje portero Reina. Un saludo pa primita Reina ya den bario di Noord Saliña. Reina ta dale bala duro den tereno di Real Rincon kabesa pa Santiago domina pa Rutger Todey e ta toka pa tras pa su kapitan ku ta Robert Frans kambiando e bala kompletamente riba e banda drechi pero muchu largu dromina Einan pa hungador ku ta Jurgen Coffey, bala largu dilanti ta resulta bek serka Robert Frans. Saliendo riba e banda drechi, un rechaso ku Robert ta bin, e ta rementa e bala mandele den tereno, Anita ta kop. Ora ku Hak tambe ta purba na kop, Rutger Todey ta lop e bala, Papu Marta ta purba modo di pone bala abou. E ta keda ke bala, e tin ku tok'el mas patras pa Robert. Robert tin e bala den su poder, ta filtr'é un poko dilanti i nan e ta haña hungador Santiago. Santiago no por kontrolá e bala, e bala ta sali na banda, e ta bira sake di banda na fabor di ekipo di Flamingo. Riba e banda robes meimei awor den medio campo. Oliana. Oliana ta avansa. E tin ku laga e bala bai. E ta haña Clemencia. Clemencia ta purba na sali for di bon man. Clemencia ta bai den atake. Clemencia ta purba na krusa e bala ta bira sake di gol na fabor di ekipo di Real Rincon. Ekipo di Argentino Flamingo botando bon preshon ainda den e wega y Real wantando te ainda no. Mester dando cu nos un bon partido te ainda aki nan di futbol. Formando triángulo ekipo di Real Rincon e pase buscando Arton e bala kita akinan pa Libania. Anita ta rechasá. E ta kai serka Matias. E ta but'el abou. E ta entreg'el na Seinpal. Heinpal ta dominá. Buskando kara pa wak. Nan ta dumba Seinpal. Ora ku Decho ta drenta un poko fuerte. I laga nos wak ku ta karchi ta kai. No, e karchi no ta bini ainda. Ta djis papia ku e hungador. Decho por poko el a un karchi. Sí, pasobra kinan ta di dos biaha ku e ta dal un hungador di Flamingo. El a dal Shermaine. Esei ref no mira. Akinan si ref mira y ref a fluit esaki pa tiro liber pa Flamingo. Tiro liber pa Flamingo ku Saint Paul ta krusa kòrtiku abou kita akinan pa Todey e bala ta resulta serka Beaumont. Noni Beaumont ta dale largu dilanti ta buskando. Mitchell. Saque di banda. Eh, ta Mitchell. Fajan Mitchell. Me awe tin tres ruman riba tereno. No? Sí. Tres ruman nan ta, to? Mitchell lamenta ruman di Anita nan. Si ta Mitchell to? Si. E bala. De parti ofensivo di Flamingo. Cruza ta bini. Mucho largo. Corriendo kina Libania pa tene bala den tereno. E ta logra tambe. Libania ta tene bala den tereno. E ta sali for di hungador Irek. Mei mei den ta be. Arbitro no ta pita. E ta dudoso. E ta dudoso. Por poco, dat tin alguien anda bisa penalti, pero ya, referee mira loke nos no ta mira. Nos a mira loke referee ta mira. Ando Geoffrey Angela ta hari. E bala saca. E cabezazo que dan corriendo Arton. Arton. Arton con su estilo nobo nobo. Le da un pelá campeón y saque di banda para equipo di Saque di banda pa equipo di Real Rincon. Bala back den tereno. Irek. E ta entrega na Papu. Papu ta en Rutger Dodé. Cambiando poniendo Santiago na carrera. Atacando equipo di Real Rincon. Papu Marta. Santiago. E ta entrega na Irek. Irek ta perde bala. Bala ku ta resulta serka Winston. E ta butele pa Rashon Anita ku ta kambia duru dilanti pa Sempal. Sempal ta bai di atake riba e banda drechi. E ta pone bala abou. E tin Noni riba dje. E tin saka reda wak. E ta purba sali for di Noni. No, e no ke sali for di Noni. E ta keda ke bala. E ta sigui bai. E ta keda avansa. E ta krusa abou den area. E bala ta kai bek serka Sempal. E ta krusa un bia mas. E ta dale den kurpa di. Nos ta bai wak e wei Renny den nos var. Ya, bo no ta mira e duidelijk kinanan, pero Bon ta mira, ya, un motibu ku mester a fluit un penalti. E por tabata un penalti, pero ya, nos si nan den e kamara bo no ta mira el duidelijk. Net e kamara ta moviendo, dus e no ta bin clear clear di la. Nos tin diesdos minuut nos tungando. Check pa mi ku ta diesdos minuut mes, no? Korekto. Diesdos minuut nos tungando. Di e prome tempo e partido ta empatá na sero. Bon publiko. Bon publico, awe awe fanaticonan ta bay rabia cu mi mes, of hendenan ta bay rabia cu mi mes. E coco mi ta bay bisa aki. E coco mi ta bisa aki hendenan ta bay gusto no. Si nos stadion y playa tabata drecha nechi nechi, stadion lo ta bala bala pa hendenan bay regata despues. Saludo pa Gina. Atacando Real Rincon. E bala saca. Cambiando pa Michel. E bala kita pa Kofi. E ta rechase. Mandele pa foi stadion. Nos te bai 13 minutos que partido te empatá na cero. E nan ke pa mi bisa con pero ya, te realidad mi te bisa si, te verdad te da. Si stadion playa da drecha, anto we que un na stadion playa, stadion lo ta bala bala, paso despeta regata nos te bai. E bala di kabesa pa Makai. Domina akinan pa e hungador Libania. Libania tresiendo trankilidat. E ta purba na bai laga Rutger Todé ta keda ke bala. E ta kap e ta warda. E tin ku laga e bala bai. E ta laga e bai bon pa Makai. Makai buskando Sempal. Sempal purbando un tiro di distansia. No, no pasó nada Ziki. Bon tiro kinan di Makai si, bon tiro. Tocando Flamingo aki aya y ya, bo tin cu tira tambe no, tocando 30 gol. Roosje, ta kiba duna Makai come we? Roosje kiba duna Makai come we? La saca un tiro violente. E bala saca buscando Ire que ta bute bala abou. Riba e banda robes e ta purba na bai laga Clemencia. Entregando e bala na Arton. Arton back pa Ire ki ta kinan pa Anita ta slice bunita. E ta dale den curpa di Ire. E ta bira saque di banda na fabor di ekipo di Flamingo. 14 minuut nos ta bayendo aki. Saludo pa Luti Valentin. Presidente di Federacion di Futbol Bonoriano. Saque di banda pa Flamingo. Bala saca. Buscando Winster la domina. Shermaine Winster, dos jugador riba dje. Ta bira lora pa Libania. Libania, bunita. E ta keda ke bala. E ta tokele pa tras pa Anita. Anita ta saca Arawak. En ke hasi boroto, pasobra e ta entreg'el na Winston. E ta isaka Winston awor riba e banda drechi, e ta purba na bai, e ta purba na bai, tin ku laga e bala bai. E pase di Winston kita aki nan pa Decho. Decho ta buta e bala bon pa e hungador Mitchell. Mitchell ta dal un poko dilanti, e ta haña Arton. Arton ku hopi espasio, e tin Anita riba dje. E ta kap warda un ratu, e no ta e burba na bai, awor si e ta purba na bai, e no ta skope, e ta keda ku e bala. E tiro di Arton ta violento na banda. Bon tiro kinan. Arton tambe come algo. Le los un tiro ahí. Le los un tiro. Sí, sí, sí. Você que me da goza, ma mira, woi, Anita Scop Arton. Ando wo ta mira nan dos ta duna otro man. Hey, no, nada un pasa ruman. Sí. Sine con nan mester bai. Fair play ruman. E ta keda un deporte di contacto futbol. Bueno, no ta haci nada pa malo. E wega ta sigui. Ora cu Clemencia ta lope bala dilanti ta haña Saint Paul. Saint Paul ta pusha e bala meimei tereno kinan Robert ta purba na sali cu e bala. Robert ta perde bala cu Makai. Makai ta pusha Makai. Arbitro ta pita. Makai ta keda cu e bala atacando ekipo di Flamingo. Makai ta bay di atake. Makai di atake pero e bala kita No, kinan. Makai a como un gol si. El a bela mes cuatro hungador di Real. El a como un gol. Ah, el a come alge. Rocha duna un bon, un bon, sa, Rocha cushina un koop ey. Roosje, bo ta ei? Tiro di skina na favor di ekipo di Flamingo. Tiro di skina pa Flamingo. Kofi ta cruza den area grandi. Buchi ta sali. Buchi tin e bala den su poder. Buchi ta bai pera e bala. Buchi ta poniendo Arton na careda. Anita ta drenta pa kopinan. Clemencia ta yega. E bala ta resulta cerca Reina. Reina ta entreg'é na Matias. Matias avansando den su mes teritorio hisando cara buscando un compañé den su banda e ta haña Anita. Anita ta cambi'é. E ta haña Saint Paul riba e banda drechi. Saint Paul ta dominá. E ta lope bunita bai laga Noni. E ta purba na bai laga Ire. Bala ta dal den curpa di Ire. E ta bira e ta bira sake di banda na fabor di ekipo di Atletico Flamingo. Bala buscando Winston ta domina. E ta haña Libania. Libania den su banda ku mesora pa Oliana. Oliana ta kita bai laga decho. E ta keda ke bala. E tin ku laga e bala bai pa Winston. Winston ta domina e ta entreg'el na Libania. Libania ta kita bai riba e banda drechi. E ta kap. E tin saka e ta wak. E ta bai laga rot ku e ta krusa la den den area. Bou no tin niun adó di Flamingo. Niun adó di Flamingo te bala ta bai resulta serka Jervin Coffee den parti defensivo. E ta pasele pa Oliana den parti medio campo. Entregando na Winston. Winston ta tira di distancia. E bala! E bala! E bala, e bala, e bala, e bala, e bala, e bala ta den gol! Atletico Flamingo. Anto esaki ta multi. Esaki ta multi. Esaki ta multi posto Shiba. Jermaine Wester ta sorprende Buchi. Buchi a bai si, pero Pichiele den net. Anto si ki coach ta bisa bo. Golazo! Aki nan Renny mi ta kòrda riba Max. Max a bisa na radio ku e muchanan a kome. Nan a kome i a los tiro, los tiro, los tiro, los tiro. I Garmena ki nan a sorprende bucha bula si. El a bula pa saka potret pasobra einan e no por a yega nada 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 nada. Nada nada el a bula djis pa saka potret pero tremendo golazo kinan di Jermaine Weinster sigur sigur pa manda e partido dilanti i Flamingo ta ta buska e gol aki masha ora masha ora. 18 minuut e gol a kai na di 18 minuut pero nada un pasa ainda pasobra e wega ta sigui Real ta bay buska e gol di empate awor. Bala kabesa, e ta sali na banda. Sake di banda. Na fabor di Flamingo ku ta dilanti 1-0. Nos a mira ora un gadó na hinka gol, nan a bai segun meneer ku ta sintá na banki parti pafó. Anto ta tin un selebrashon enorme i nan tambe ku e meneer aki. Mi ta kere ta Flamingo, mi si ta Flamingo, ta na Oranje. Nos a komprende di nos chef ku ta su su tio, tio Germain. Tiro liber, kobra den parti defensivo. Anita ta dominá. Anita ta bai di atake. E ta entreg'el na Seinpal. Seinpal, mei mei. Den e parti awor, buskando kompañé, ta bai den ofensivo. Ta pèrdè bala ku Rutger Todé ku ta buta bala abou ku tin espasio p'e kane ta dale largu dilanti. Nos ta mi ta yando ku Real ta hungando bruá. Nan ta nan ta tur bala Real ta dal dilanti anto ke mi ta kere nan ta kere ku Arton lo ta esun ku tin ku kore bai kue tur e bala nei no. E salbashon, pensando ku Tete a sesi un peliger, pero e defensa di Flamengo ta bon awe, te ainda nan no ta bashando awa, nan no ta lagando nada pasa, nan ta duro riba Arton. E ta un tiki dificil pa Arton bai bringa kontra e kuater hungadó den defensa ei. Anto anto bo sa ken mi ta sinti falta riba tereno pa Real ta Lacy Pauletta. Korekto. Ku ta un dje hungadornan ku ta kue bala tene, kana, habiele na liña sali. Un kruse ta bini den área grandi, kabesaso i bala! E bala, e bala, e bala, e bala, e bala, e bala! E bala, e bala ta den gol! Fabio Ire! Un defensa ta faya akinan i Fabio Ire ta djis ta Mishi ke e bala laga e pasa riba kabesa e portero bai resulta den net. Ata ta na di 21 minuut e gol aki ta kai. Eta gol aki ta di multi, multi, multi posto Shiba. Fabio Irek ta score e gol pa empata e partido pa ekipo di Real Rincon. E bo por bisa ku no ta un fayo Renny. Bo mira ku um, Hirek ta un tiki mas alto ku e defensa i mas fácil p'e p'e bula kòp anto e portero ta afó el a baña e bala gewoon el a haña un baño ku nada no por hasi nan no por a yega el a bira gol empate hasi wega mas kayente ainda den e temperatura di regata aki. Sigur, sake di banda na fabor di ekipo di Real Rincon e partido ta empatá na sero. E bala saká. E ta kabesá pa Libania. Ora ku Saint Paul ta buskando Makai, sa, sa, Maka, Makai su pase ta poko largo, ta sali na e liña final, sake di gol na fabor di ekipo di Real Rincon. Uno pa Real, uno pa Flamingo, uno pa Flamingo, uno pa Real. Ante Loshi ta sigui kana tik tak tik tak, nos ta na 22 minuut. Nos ta na 22 minuut. E pase te den tereno di Flamingo, kabesa pa Clemencia, butando e bala abou ta Decho. Decho ta purba mo di trapa tiro liber. El a mir'é, el a mir'é, ami tambe a mir'é. Sí, sí. Sí. Mi tambe mir'é, Renny. Mi tambe mir'é, mi tambe mir'é. Anto, mester bai poko a poko ke un gato nei. Korekto, tampoco staba bu karchi. Clemencia ta kita bai laga Irek bunita. E ta bai klastre bala. Kita akinan pa Rutger Todey ku ta saka e bala na banda. Sake di banda na fabor di Flamingo. Awe nochi un gato ta yega un kai serbes kas. Nos ta oin premio pa nos. Hungador di wega awe. Nos tin premio pa nos hungador di wega. Awe nos ta parti brasa pe hungador di wega. Masha duro mes. Nan ta un brasa de caluroso di regata aki. Un saque den área grande, cabezazo ta bini. E ora cu aki na Oliana ta cop, rechazo ta bini di Fabio Hirik. E bala domina pa Jerver Coffee, filtrando e bala. Hañana ta tumba e hungador. Arbitro no ta pita, han? Correcto, awor si arbitro ta pita. Tiro liber pa Flamingo. Hopi fuerte. Riba E hungador hungador practicamente Anita. dobla den dos. Ta Roshon Anita na tumba asina. Tiro liber pa Flamingo. Awor ate gol di Real Rincon, mi ta kere e keeper no tin nice les den goli. Korekto. Paso ainda e e e ta tin un defensa nan. Si, ta tin un defensa Ta tin un hunto ku Ire. defensa. Ke men di bo por a para trankil wak kiko su e bala ta den laire. E bala manera ke ta kologa un tiki den laire tambe. Anto e Ire su ventaha ta ke ta un tiki mas alto ku Leo. Anto dor ku nan ku ya le ku bula bai liga djis a pasa kop kla. No. Zijn pal bin ku tiro! No, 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 no pasó nada. Bala ba net lat. Net, net lat. Tras e palo horizontal. 24 minuut nos tin. Empatá na uno. Real Rincon, Flamingo. Prome wega di playoff di kuater. Hirik ta dominá. Riba e banda robes e ta buta e bala abou, e ta tok'el pa Noni. Noni entregando na Rutger Todey. Rutger pa Papu. Papu pa Robert. Robert ta yando den su banda. E hungador Winklar. Winklar bek pa Robert. Robert ta saca awak. E ta kele pa Buchi. Buchi ta remente sake mandete den tereno di Flamingo buscando Arton cu ta cabeza bon ta pa Hirik. Hirik kitando kinan poniendo Arton na careda den area grande. Arton ta cruza. Reina ta tene bala. Saludo pa Edsel Mercera. Edsel Mercera un saludo pa bo. Libania ta habri bin riba e banda robes. E ta tene bala den tereno. No, el a slip, el a slip hom. El a slip, el a slip, el a slip, el a slip, el a slip. Sake di banda pa Real Rincon. Bala bek den tereno. E ta seka Hirik. Hirik kita di kabes kinan pa rechaso ta bin di Oliana. Dominá pa Winster den sírkulo sentral. E ta kita un fo'i su kurpa, e ta bira den su banda e ta haña Libania. Libania e kambiando e bala tiki dilanti buskando Rashon Anita kita akinan pa Sentiago. Bala ta den laire, ta bounce. Ora ku Anita ta buskando e bala, Rashon Anita ta bringando e bala. Kita akinan pa Mitchell. Rechaso ta bini di parti di Amir Winklaar, e bala ta sali na banda. Sake di banda na fabor, sake di banda na fabor, sake di banda na fabor di Atletico Flamingo. Unu pa Flamingo, unu pa Real. Aki den stadion Antonio Trinidad. Chiki. Completo completo. Stadion ta yenando. Bon bon presentacion si, bon bon ambiente tambe a pesar di tur. Cruce peligroso na banda. Nada no a pasa. Saque di gol pa Real Rincon. E saque di gol ta na favor di Real Rincon, empatá na un e partido. E prome wega di playoff di kuater. Saludo pa Rey Finis tambe pa Rutsel Santiago. Tremendo analista dan ayer di wega. Atacando Flamingo un bia mas e cruce di Saint Paul den area. Cabezazo di Santiago ta bira tiro di esquina na favor di equipo di Flamingo. Flamingo keda cu nan, nan, aunke e gol a cay, nan keda cu nan idea, nan mentalidad di buta presion buscando e di dos gol. Y esey ta bon, esey ta haci e wega mas interesante, mas hot ainda, paso Real tampoco no ta bende su cuero por nada of gratis. E tiro di skina. Preparando e cruce ta bini den area grandi. Cabezazo. Peliger ta ike tu bai. Rutger to dei. Tin un pushamento di zijn pal. Tiro liber pa Flamingo. Pase largo, buscando Mitchell, pero e bala ta scratch arriba su cabeza y sali na banda na favor di Flamingo. Ora cu riba nos horloge nos tocando 27 minuut. Back den tereno, Anita ta domina den parti defensivo. E ta entrega e bala na Jervin Coffee. Jervin ta avansa cu un pase dilanti pa Rishon. Anita mas dilanti hallando Buscando Coffee pero saca na banda pa Winklaar. Saque di banda na favor di equipo di Flamingo. E parti defensivo, Santiago ta saca e bala na banda un bia mas na favor di Flamingo. Uno pa Flamingo, uno pa Real. Uno pa Flamingo, uno pa Real. Nos ta den e prome tempo. E prome wega di playoff di kuater, interesante. Anto awe nos ta saka nos hungador di wega, pasobra nos ta bai parti hopi brasa we, hopi brasa nos ta parti we. Bala dominá. Purbando na bai den atake ta ekipo di Flamingo. Ora ku tin otro rechaso ki banda nan, e ta un sake di banda na fabor di Flamingo. No a, linesman ta indiká na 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 fabor di. Casey e bala bek den tereno. Flamingo, Urbano na bai den atake. Riba e banda robes e cruce ta bini den area buscando zijn pal. Bai laire pa kop. Bala cu ta resulta cerca Mackay. E ta pone Clemencia cu ta rechasa mucho trempan. Saque di gol. Clemencia bai purba na cruza. 29 minuut. Empatá na, se, na 1. Empatá na 1. Saque di gol na favor di Real Rincón. Richardson Fran ta dale bala duro den tereno di Flamingo. E cabezazo ta bini den círculo central. Hirek ta domina. Hirek, arbitro ta pita na favor di Hirek. Tiro liber pa Hirek. Autor dje gol di Real Rincón. Rutger Todey su pase riba e banda robes pa Noni ta domina. E ta pone bala abou, e ta bai cruza. E cruza ta bini, Arton wardando y nan cu pecho. E oportunidad ei, pero e ta perde bala. Mitchell ta keda cune, Mitchell ta tira! De bala ta defia dal den palo. E ta dal den hungador Anita bai dal den palo. Tiro di skina pa Real. E amigo dje portero no aparece. E amigo dje portero no aparece. Curva di defensa bai resulta den pali gol. Tiro di skina pa Real Rincon. Empata na uno. E bala cruza di area, rechazo di Mackay. Papu ta swing. E bala ta resto acerca Libania. Rutger Todey ta gana e bala. No, akinan tin hungador ta purba na skop e bala ta resulta acerca Anita. Anita riba e banda robes ta dale largo dilanti poniendo Wenster na careda meimei dos hungador. Wenster, Wenster ta domina. Arbitro ta pita, kiel a pita? Tiro liber pa Real Rincon. Bala saca rapidamente Robo Frans meimei tereno pa Decho. Decho e ta hañando Papu. Papu pa Decho. Decho ta purba na bai. E bala kita akinan pa Saint Paul. Arbitro ta pita un bia mas na fabor di Real Rincon. Un pase largo pa Mitchell. Mitchell ta domina riba e banda drechi. E ta bini akinan. Koffie ta gana e bala. E ta entrega na Oliana. Oliana ta purba na bai den atake, ta pas'é mas dilanti pa Libania. Libania ta kambia, e ta haña Winston. No, Saint Paul. Saint Paul ta avansá, e ta kambia un kruse ku ta bai resultá serka e hungador Robert Frans di Real Rincon. E ta abri e bala dilanti ku Mitchell. Mitchell ta pèrdè e bala ku Koffie. Koffie di takoncito ta pon'é pa Oliana. Oliana ta haña Libania. Libania ta buta e bala abou akinan pa e hungador Mesora Matias den circulo central ta buscando Shane Piper e ta perde bala cu Decho. Decho ta bira cara e ta poniendo Mitchell na careda cu ta domina riba e banda drechi. De Mitchell hisando cara wak e ta bay cruza. E ta kap. Bunita e ta kitando bin aden. E di na e su nivel ta mucho alto p'e hungadornan di Boneiru. Papu Marta e ta entrega e bala aki na na Hirek. Hirek tin un rechazo ta bin di Clemencia. Mi ta mira siki cu den e parti di defensa di Flamingo. E nan ta un tiki rudo. E duda a cuminsa presenta, e duda, mi ta kere fecha e gol a cay, na na e duda a cuminsa presenta, prome ke gol nan tabata solido, nan tabata fuerte, nan tabata fuerte y awor si e duda nan a cuminsa drenta fayo chikito chikito nan, e por bay costa nan esaki. Oliana ta rechasa den curpa di Hire ke ta bira sake di gol na fabor di Flamingo. Uno pa Flamingo, uno pa Real. Nos tin un informacion tambe di nos colega Ryan, e meneer cu nos ta bisa di dje cu Germaine bay brasa ora gol a cay, esey ta su tata. Parce cu e tata ta ta malu, anto e tata bin bin biba cerca dje. Esey ta informacionnan cu nos haña cerca nos colega Ryan Marta, cu tambe ta scuchando nos na casa ya. Pronto recuperacion pa Ryan tambe. Pronto recuperacion pa Ryan mi brother, Ryan Marta. Clemencia. Clemencia pa Rishon, Anita, mesora pa Winston. Winston ta perde bala kinan ku Winklar, e ta entreg'el na Wiri, Hirek, Hirek mesora pa Arton, Arton pa Decho, bek pa Arton, e peliger te, e portero ta sali. E portero tin e bala. Anita, Anita ta hungando Tremendo partido pa ekipo di Flamingo. E ta hasi lo máksimo pa stroba e hungador Arton di haña espasio riba tereno. Anto mi ta gos'é, ora wega ora kabi strob'é ta lanta e ta pasa bis'é algu, bo sa kon esei ta partinan, partinan, ate. Ate ko, ate ko, ate ko. Bo mira e koi aki? Si, si. Pero ya, nada un pasa así, rumana. Na, na djis ko wou mustra otro cara un rato. Na djis mustra otro cara un rato. Tiro liber pa Flamingo. Arbitro ta papia ku nan, e ta papia ku nan. A trek karchi pa decho. Decho ta haña karchi. Nos wak. Decho so haña karchi. Decho ta haña karchi el pa Real Rincon. De hecho, so aña. Sí, mi ta kere, ya, de hecho su temperatura ta basa alto masha ora. E ta na su lugar. Si ta de hecho solo aña karchi, mi ta bisa bo ki nan basa riba e hugada ku de hecho hasi. Sí. E ora e karchi lo bin. Pasobra ora nan lanta ta su kara sa no a pega na otro. Sí, nan a wak otro den kara. Sí, nan sí. Tur esei duna otro un brasa. Bo sa manera ku e MDMA na por na bringa e show? Asina. Nan no a mishi ku otro. E men di shownan. Fair play, tiro liber pa Flamingo, barera di uno, dos, tres, cuatro homber, e tiro den barera. E rechazo, saque di banda na favor di Atletico Flamingo. Awor ki nos a bini, bo mesa, e lema ta awor ki no ta bringa, brasa otro. Brasa ta papia, tiro! Arbitro a pita. El a pita tiro liber. Sí. Pa Real Rincón. Pa Real. Nos tungando 35 minuut llegando 36. Empata na uno. Te ainda e wega ta, nos por bisa ke ta pareu. Sí, sí. Tur dos ekipo haña chèns, tur dos ekipo hinka gol, dus wega ta pareu. Ta bon partido, ta un bon partido, souiso. Dus fanátikonan tambe t'ei, un bon ambiente tambe. Korekto. Nos tin bon públiko, sí, bon públiko. Den e dianan di regata aki. Bon públiko. Sake di gol na fabor di ekipo di Real Rincon. Empatá na uno. Uno pa Real, uno pa Flamingo. Buchi, Frans. Buchi Frans ta dal e bala. E ta dale den tereno di Flamingo. E ta kai serka Koffie. Kita akinan. E hungador atakando ekipo di Flamingo ku di Real ku Arton ku ta kita bai laga na e kruse ta bin peligroso e portero ta traha bon ke bala. Oliana ta saka e bala. E bala ta bon sega serka Santiago. Santiago ta purba na bai laga e hungador Makai ku ta saka e bala na banda. Saka di banda pa Real Rincon. Bon kruse di Arton awor. E keeper tambe reacciona bon riba dje e hugada. Sí, sí. Pasobra einan ta tin casi dos hungador di Real cu ta drentando. E tabata un bon hugada. Refi ta bolbe para un hugada kinan pa Robert. Un saludo pa Tanchi Glenda, tambe pa Tanchi Mena. Nan ta scuchando. Tambe pa Reina Primita ya den bario di Noord Saliña. Semper bai su radio, su televishon tur kos ta klabá na 94.7. Bos di Boneiru, e radio ku no ta number uno, no ta pretendé di ta number dos, ni tampoko ta pretendé di ta number tres. Wak ya, ata na wak nan den tribuna ya. Ata ta mi mes. Hey, e radio ku ta nos mes, oh. Saludo pa Sharita Silva piloto. E piloto na studio tambe. Y tambe pa e kapitan piloto ku no tin avion na studio. Bo sa ku piloto na studio ei, Feliciano ki ta drumi ku un wowo abrí. A mi sa ta ke ke ta wak pa ke tin drumi ku un wowo abrí. E bala cruza, kita di bon di cabes pa Oliana, ta resulta cerca Rutger Todé, ta lop un tiki dilanti, aki na Libania ta bay laire, Libania ta kop, ora cu Matias tambe ta kop, bala ta resulta cerca hungador Saint Paul, drenta fuerte riba Saint Paul, ta drenta fuerte, to Kartje ta bay cay, Kartje ta cay pa Robert Frans, Robert Frans ta e Kartje. Sí, sí. E ta un tiki bruto ki nan paso. Jurek tabata e laira. El a kore bin dal den Jurek y Jurek a un sla hopi duro ki nan mester ku parti medico mester a subi kaba pa atende kuné. Nos tin 38 minuut bay buscando 39 minuut. Di e prome tempo e partido ta empata na uno ora cu tin un tiro liber na fabor di Atletico Flamingo. Nan ta atendiendo cu Jurek Sainpal. Aina mi ta haña ku e karchi eli ta muchu purasa kasi bo sa. Mi ta haña ku e arbitro por a djis papia ku Robert Frans. No, el a papia kuné ka oe. Kòrda ora nan para wega, Robert a bisa algu, of por ta el a bisa mas advertí bo. El a el a par'é el a par'é el a papia ku Robert. Mi no sa si ta ina Robert lo a bisa algu el a rabia ku Robert. Robert ta tin un gata asina bruto esaki ta promé pero awe el a par'é wega pa arbitri pa papia un kos ku Robert sigur sigur. Mi no sa pa djis bis'el ku te ta dirigí e wega lag'é dirigí e wega. Pero di dos karchel kaba den partido tur dos ta bai pa Real Rincon. Tiro liber. Matias atras e bala. Matias. Ta tarda un poco. Arbitro bala ta saca largo dilanti. E cabesazo di Robert Frans domina pa Libania. Libania ta purbando, e ta keda ke bala. E ta isa cara wak den parti medio campo, e ta buscando un compañe. E no por haña su compañe. Mas patras e tin cu bini. Aki nan ta pa Oliana, cambiando e bala pa e hungador Makai. Makai pa Anita. E pase kita aki nan pa Michel. Michel ta buta e bala dilanti pa Arton. Arton tin espacio riba e banda robes. E ta sigui avansa. E tin Matias riba dje. E ta purba na bai laga Matias. Ta tira! Peligroso e bala ta pasa na banda. Bon combo! Hablando del del rey se pareció aki. No tabata na studio Renny. No amor, ma ma gaña shonnan, disculpa mi, ma gaña riba Feliciano. E ta na studio. Anto e ta drumi ku un wowo, e ta drumi ku tur wowo será. Saludo pa Marvin tambe Martina. Peluta yega riba nos aki. Porta abri. Half de seis le ta tin wa. Anita ke bala. Ahí ta dale dilanti. Pa Makai, di taconcito, pa Libania, back pa Makai, cortico, añando Clemencia. Clemencia ta purba na bai laga Rutger Todey, pero Rutger Todey ta mustr'el aki no. E ta lag'el pa Mitchell. Kita akinan pa Clemencia. Noni ta entrega e bala na Winston. Winston ta sali for di e hungador Winclar. E ta entrega e bala na Rishon. Anita. Rishon ta bai cruza. No, e ta kap buta e bala riba su pia robes. E ta haña Winston. Winston hisando kara wak. E ta purba sali for Noni. No, e ta entrega bek na Anita. Anita ta hisa kara wak. E ta dale den kurpa di e defensa. E bala ta bira sake di banda na fabor di ekipo di Atletico Flamingo ku tin unu. Real tambe tin unu. 41 minuut nos ta bai aki. 41 minuut nos ta bai. E bala saca, domina pa Winston. E ta lag'el e pa Rishon Anita ku no por kontrolá. E bala ta bira saque di banda na fabor di Real Rincon. A manda un saludo tambe pa un comentarista tambe, Joy Mercera. Esei ta na Hulanda, no? Joy Mercera. Tambe ta comentarista, wa. El a kuminsá, el a kuminsá duna su analisashonnan pa Mundial kaba, ho, mane. Tiro libre pa equipo di Flamingo aki, Randy. Tiki peligroso. Tiro libre pa equipo di Flamingo. Empatá na uno e partido. Aki den prome tempo. Awe nos a saca un jugador di wega tambe. Awe nos ta bai parti brasa un pa un jugador di wega. Por lo menos 24 brasa. 12 di mi, 12 di bo. Ay, bala cruzá den área peligroso! E keeper mishi kuné? Tiro di esquina e bala ta bira. Mucha mishi ke bala ei. Net na tempo. E otro tiro di esquina, bala cruzá, cabezazo, saque di gol. Saque di gol. Real, ah, sorry, Flamingo buscando, botando presión pa busca gol primeiro que não vai half time. Nan ke bai arriba, bai half time arriba score di dos pon aqui. Un saludo pa Jonathan, Jonathan. Jonathan aki ta parti brasa tur camino. Bala ta cerca Clemencia. Clemencia ta ando. E tin Mitchell ta kita bai nan ta trape. Tiro liber pa Flamingo. Net na e linea cu ta parti veld na dos. E pase. Libania ta domina. E ta kita bai riba e banda. Saludo pa Celestino. Bala mas dilanti. Atacando! Flamingo Cruz! Anita no ta yega na tempo! El a corre robes. El a corre robes. Ah, el a corre, si. E be el a corre djafo, el a bai djaden, ante Cruz tabata djafo. Ta p'esei e no a e no a conecta ke bala sino ta gol. Hopi chance anto. Saki di banda pa Clemencia. Hungando tremendo partido. Tocando mas patras pa Matias. Matias hallando Anita. Anita sin borote ta kita bay riba e banda robes. Cambiando e bala e ta haya Jurven Coffie. Jurven ta riba e banda robes mas dilanti pa Sempal. Sempal ta bay purba haci un hugada ey. Nos no sa cu ta e hugada ey ta traina traine. Of awor ta traine e no bay bon. E hugada ey bay bon. Saque di banda pa Real Rincon, empatá na un e partido. Rutger Todey ta kòp. E bala ta resulta ser Coliano, e ta buta e bala abou. E tin sa kara wai, ta dal den kurpa di decho. E ta lope den laira awor. E ta kabesá. Bala ta resulta serka Papu ku ta rebent'é mand'é dilanti. Arton ta gana e bala. Arton ta buta e bala pa Mitchell. Den área grande, portero ta sali! Portero Reina! Ta sali, e ta drumi bon riba e bala. E ta keda ku e bala den su lobi. Arton a dal e bala muchu duru dilanti pega ai. Muchu duru pa Mitchell. Parse manera a sinti su lomba tambe akina. Si no ta bon gada akina, ta bon gada sigur sigur ku Real por a pika dilanti. E pase dilanti kinan ta resulta serka Winster. Winston perdiendo e bala. Coffee ta drenta fuerte. Arbitro ta pita na tiro liber na fabor di ekipo di Real Rincon. Nan ta duna un minuut adicional. Un minuut adicional nan ta duna. A ver si ta tin un break p'e nan bay bebe awa. A ver weer ta friu nan Sí, weer ta fresco. Tin awa awa, awa kai. E bala ta drei den riba e yerba artificial den parti defensivo. Rutger Todey e ta toca mas patras pa su portero Richison Frans. Richison cambiando pa Noni riba e banda robes. Noni no por controla saque di banda pa Flamingo net den e minuutnan final aki di e prome tempo. Awe un a doi wega ta baña hopi brasa. Un a doi wega ta baña 24 brasa. Brasa friu of brasa caliente, brasa pa brasa, tur ta brasa. Correcto. Pitazo final di e prome tempo. Partido ta bai sosega, empata na uno y Siki Coucho ta disto na un Parti con e prome 45 minuto bai. E 45 bai bon. Bon, un partido nos haña mira, ambos equipo presenta bon. Flamingo sali bai dilanti y Real no a duda tarda mucho, aprobecha mesora di empata e partido y un bon publico tambe, no? Un bon publico. Y awor aki nos ta bai descansa pa di dos tempo nos sigui pa nos kai mira e partido awe entre Flamingo enfrentando equipo di Real Rincon. Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipos Boneiru, Kaya Industria 2. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 20 22. Koriente i awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momento di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di wèb i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. Pa. mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Sicilia Motors, e dealer ofisial di Nissan i Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di outo pa ofresé. Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos i e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks i e último modelonan di e famoso pick-up Nissan Frontier 2022. Na Sicilia Motors su garashi bo por akudí pa reparashon i servisio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Sicilia Motors, no soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print T-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Rigo. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon, Yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipos Boneiru, Kaya Industria 2. Mama kisas awe mi ta ni balora bo Mama kisas awe mi ta ni realisa Si un dia bo no tey mi no por ni imagina esey Lo m'a cambia mi bida si ainda bo ta tey. Danki p'e dianan ku balanta trempan Danki p'e dianan ku promé m'a pensa pa traha mi pan Di e tiki ku tin mester a spar pa mañan Ku bon ta gusta corn beef sey ta bo kuenta ruman Biba aki biba aya pero nunka riba kaya Tata riba basement pero skol si mi por faya Keda buska atenshon den skuridat di mi mayornan Mi por para den sapato pa por deal ku nan dolornan Pero ey. Mi tabata sinti basta ok Net esunnan ku mas stima lastima ku nan no tei. Aprecia loke bo tin. Kas di palo ta kizim. Santa Cruz ero te na fin. Ta di mondi mi ta bin. Hende mondi nos ta. Y nos ta hende di lama. Oh danki Dios pa tur cos. Nos te yu privilegia. Agradecido mi ta. Pa tur hende mondi cu mi ta. Mi nunca gusta scol pa na di mundo mi ruman. Mi sempre a odia fact di lanta mainta trempan. Y mi ni haci mi les. Bay scol gaña juffrouw cu ta cacho come huiswerk. Papa si bo ta scucha mi Mi sa bon bon bo stima mi E atencion cu m'a pidi p'e Ba duna e muhe cu ba laga mi mama p'e Tin cos cu mi ta compronde Pero si papa ta feliz nos tambe tin cu ta feliz p'e Oh no Mama kisas awe mi ta ni balora bo Mama kisas awe mi ta ni realisa Si un dia bo no tey mi no por ni imagina esey Lo m'a cambia mi bida si ainda bo ta tey Bo tin cu. 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipos Boneiru, Kaya Industria dos. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato binti 22. Koriente i awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momentu di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Sicilia Motors, e dealer oficial di Nissan y Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di auto pa ofrece. Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos y e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks y e ultimo modelonan di e famoso pick-up Nissan Frontier 2022. Na Sicilia Motors su garashi bo por acudi pa reparacion y servicio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Sicilia Motors, no soñ'é, kor'é! Ok. Nos ta back. E partido acaba di cuminsa. E di dos tempo acaba di cuminsa. Ke partido empata na uno. Bala ta cerca e muchanan di Flamingo awor cu ta mandando direccion zuid. Un cruce ta bini domina pa Robo Frans. E ta remente un poco dilanti. Kinan Jerve Coffee ta kop. Poniendo e bala abou pa Makai. Hañando Libania. Libania ta ponele dilanti pa Reshon Anita. Mucho duro e no ta bay yega e bala. No ta bay yega e bala. Un pitazo y nan e Reina ta keda lesioná. Reina ta keda lesioná, e portero di Flamingo. E ta un gada di karchi si. E keeper ku e bala to Arton a pasa zwai. Pero ke pasa aki? Nos a Bo bai cambia, cambia paña? nos a cambia outfit. Bo bai cambia paña? Awor bo ta bisti na Real Madrid. Si, si. Awor aki ta ki? Nos a cambia outfit un rato. Ko. Awor ki amo bin bisti, bo bai tuma boshi brasa tambe. Nos a parti brasa, we. A nos a parti brasa. E portero Reina ta bek riba pia. Tur kos ta ok ku Reina. E partido ta empatá na uno. A ver, nos bai saca un jugador di wega tambe, un jugador di wega. Nos bai pa parti brasa we, pe un jugador di wega. Bala dominá pa Anita. E ta kop. E ta kita aki nan pa Santiago. Bala dominá pa Anita. Tiro liber na favor di ekipo di Real Rincon. Tiro liber na favor di ekipo di Real Rincon. De territorio. Defende pa Flamingo. Santiago ta bai cruza e bala den area grandi buscando Arton. E ta domina na rand di area grandi. Ta perde e bala kinan cu Makai. Makai ta pone e bala pa Libania. Libania ta kap. E ta keda cu e bala. E ta sigui cara bai. E ta buscando Anita. Anita ta domina riba e banda robes. Drentando bon. Santiago ta saca e bala na banda. Nos tin tres minuut di e di dos tempu. 48 minuut nos tungando di wega. Empatá na unu. E di dos parti. E partido ei. Boso sa ken ta hunga djadumingu? Vespo kontra Vitesse. E bala drentando nan un pushamentu ta bini un pushamentu. E dos V'nan. E V'nan di Victoria ta hunga djadumingu. Shetora aki den Stadion Antonio Trinidad. E cruce di Santiago. Bala domina Papu. E ta resulta cerca Rutger Todey. E ta cambia riba e banda robes pa Noni. Mei mei pa Papu. Awor ta Rutger Todey. E ta cambia awor riba e banda drechi. E bala ta resulta cerca Mitchell. Mitchell. El a pensa cu Koffie ta mishi cu e bala hoy, si no el a domina ta un chance clave ki nan pa ekipo di Real. Reina ta pere bala den tereno di Real Rincon. Ora cu Robo Frans ta saca e bala na banda na fabor di Flamingo. Awe Robo Frans tin camiseta 27. Tin e shete manera custumber den Noorlombo. Correcto. Awe ta Hirek tin e number shete. E bala cerca Wingster. E ta entrega na Clemencia. Saque di banda pa Flamingo. Saque di banda pa Flamingo. Djadumingu Vespo contra Vitesse. Vitesse contra Vespo. E veinan di victoria ta topa otro. E di dos wega balido pa playoff di kuater. Saque di banda un bia mas na fabor di Flamingo. Noni ta kop. Clemencia ta drenta kop. Ah. Bala ku ta resulta serka Libania. Libania ta abre bala pa Kofi, riba bala robes, cruzando e bala kortiku pa Anita. Anita isisando kara wak. E ta tok'el e patras. E ta yega serka Libania. Libania ta kaba ei riba e banda robes. E ta entreg'é bèk na Kofi. Kofi ta bai purba na bai laga Santiago. Santiago ta tene. Arbitro ta pita. Obstruction, si, korekto. E ta obstruction. Si, e ta obstruction. E promé bia, no, e di dos bia si. Si. Si, si. Tiro liber pa Flamingo. Awe arbitro principal ta Casey Coffey e tin asistencia na liña di Benjamin Enriquez y tambe Juniel Adelina, Mister Araña. Saque di banda Anita ta keda, no, Anita ta keda ke bala, e ta tene den tereno. Ora e bala ta resulta riba otro un banda pa Clemencia. Clemencia tin un jugador na suela. E bala ta resulta mei mei tereno cerca e un jugador Makai ku ta saca e bala na banda. Mitchell ta keda. É um medo de Jesus. Bo sa sigui awe maña un splikashon di e penalti ku nan a kita for di Vespe. Nos a di un arbitro ku ku ta sigui su reglanan hopi djaserka. El a splika nos bon bon. Bo a wak e penalti ku nan e penalti e konfushon ku ta tin rondó di un penalti no. No mi esei no a mira highlightnan dje wega. Highlightnan mi no a mira esei. I e arbitro a splika mi zuiver zuiver ku e refrinan a aktua korektamente. E árbitonan a aktua korektamente na momento ku e hungador a tira e penalti, ku ta tin un hungador di su mes ekipo a drenta den área. Anto dor ku e bala bai. gol, a ta bira gewoon un tiro liber. Di nobo? Indirect pa e team contrario. Ah, ok. El a, nan a splik'é bon. El a splika mi bon, el a mustra mi bon i el a konvensé mi. Ok. E man di, eh, Ash a aktua korektamente. E no, esei ta bon. Hopi bia ora tin duda si e ref nan por sali presentá nan mes i bisa dikon tal kos a wòrdu hasi. Wak, nos ta humano, nos tur ta. Bisa dikon, mi ta kere asina ta sibi e mihó refri tambe, no? Di papia i bisa ku mas i tuma tal desishon pa tal motibu. Atakando! Bandera bai laira, bandera bai laira. E hungador Hirek tabata kore pa fo'i tereno ku e bala. Sake di banda pa Flamingo. Importante, p'esei liñanan ta ei. Si. Esei linesman ta ei tambe. Otro sake di banda na favor di Flamingo. E bala saka rapidamente atakando ekipo di Flamingo riba e banda drechi. E bala ta resulta Drentando den atake, bon! E kruse ta bini muchu duru e kruse, sake di gol. Dikon e bala ta tin ku wòrdu krusá dje duru ei? El a bira mas un tiru ku un kruse. Juist. Ta Jurek, no? Si, Jurek den pa. A wer di parse ta krusa el a krusa e ora, ta tira el a tira. E pase largo. Oliana ta kop. E bala ta resulta cerca Winster. Shermaine Winster na banda pa Libania. Libania riba banda drechi. E ta cana bin mei mei tereno un bia mas entregando e bala na Seinpal. Sempal atacando Flamingo den area grandi nan ta e bala kita bon pa e hungador Noni nan ta drenta un poco fuerte riba Noni mira e cruce cambio ta bin pa Mitchell Anita ta core kinan Anita ta pasa kop Sake di banda pa Real. Anita ta hungando ku alma i kurpa. Korekto. Alma. E ta e ta un dje kandidatonan sigur. Atakando peligroso pa Real. Drentan di nan da Koffie. Nan ta tumba Koffie. E portero tin e bala den su poder. Dos hungador na suela di Flamingo. Nos tin Matias. Matias un sla banda di su rudia nei. Jonathan tambe ta na suela. Dos. Dos di Flamingo ta na suela. De cual side da? Jonathan. Jonathan. Libania. Libania, sí. Rodo Kruis. Cuidado, Renny. Nos tin 10 minutos di dos tempo. Sebe se brasa, no sin brasa. No sin brasa be. Kite ta nobo. Piloto, te botin brasa. Dos brasa, Jonathan se brasa. E partido ta empatá na uno mientras nan ta atendiendo ku e hungador Li, uh, Jonathan Libania. Esaki si ta jammer no. Si, e ta tongando bon partido. Si. E tambe ta un djesnan ku ta postura pa a risibí e premio di hungadó di wega. El a subi camia. Bon publico toch nos tin cu bisa awe nochi. A pesar di e regata cu tin. A pesar cu tin basta actividad den playa. Mi ta kere cu si manera bo bisa Rene Wiki ta ta den playa. Stadion, nos bon wak, nan ta biniendo afo cu Libania. Spera cu no nada sina erg grave. Si. Pasobra ta un jugador di nos seleccion e mucha homber ki tambe ta. Anto no mester nan. Nos mester einan. Ah. Raza sali fe lugar. El a pidi pa no hasi cambio, dus e tin di show mi back. Que na lo ta bai, na lo ta bai que brasa back pe bin back de. El a pidi no hasi cambio. No hasi cambio. E partido ta continua mientras di banda di cu nan no haci cambio. E ta bin back. Ta con esey ta bay eh. Nan no haci cambio. E bala da den e parte medio campo e ta resulta cerca Arton. Pa Decho, Decho ta perde bala. Ku Oliana, pero Oliana dale bala dilanti pa Sempal. Sempal ta riba e banda drechi. E ta domina e kortiku. E ta bai laga un otro, ta pas'é bou! Karchi tin ku kai aki. Esei tu gale dje atras, no? Si, Anton pasó el a loke el a hasi kuné, el a El a dun'é. mand'é bai kumpra pan sin sen. Si, el a haña un túnel. Bala ta cerca Koffie ku ta manda Michel tambe kuma pan sin sen. Cruce ta bon den area pero e ta sali na linea final. Saque di gol pa Real Rincon. Empatá na uno e partido. E partido ta empatá na uno. Djadumingu ta Vitesse kontra VSB. Dos veinan di viktoria. Nan ta pidiendo pa haci cambio mas lihe cu ta posibel. Anto Jonathan di no, e ta bin bek. Ta Jonathan bek na caminda aki. Nan ke brasa den. Amo haña brasa. Amo ta ben su brasa asina. Hungador na suela, bo ta mira, bo ta mira brasa, e brasa, Un brasa di nos. E brasa ta un poco straño si. Si. Brasa keda un poco straño, tin wak e cosa bon. Aya banda nan nan ta atende otro hungador. Nan ta haci cambio. Nan ta manda Daniel Agua Limpio ta bai drenta e partido. Matias e banda nan tere. Nan ta bai saka Matias afó. Matias a kuminsá kita kets, baby skerm, tur kos. Kambio, 22, 22. Dos patu den riu. Un patu den riu ta subi pa baha dos patu fe den riu. Agua limpio. Agua limpia. Agua limpia. Agua limpia ta bai durante e partido na lugar di Matias. Agua limpia? Ate a subi ahí. E bala da den tereno. Saque, tiro di esquina pa Real Rincón. Tiro di esquina pa Real Rincón. Ke abo ta pensa di e desishon di Libania? E ta un kos pa fel, no? E ta un risiko, no? Si. Bo tin tres dos partido mas pa bai den e kaya kuater aki. Dus mester kuida. E kruse, arbitro a pita pa wanta un rato, kiko a pasa aki? Si, i i mira para ke coachnan a Scucha Libania tambe y nan a bay cu e decision di Libania. Sí. Tene den wega. Ban mira cuanto e ta bay duna, Sí. cuanto e por gosa so. Ma bras ta un cos cu ta bo balance tambe, no? Sí, con Awor bo balance. keda core cune na bo man asina, na bo curpa asina mi kimen, Ja. pega na bo curpa cada bia. E ta Anke- fervelo. Bo un anke- duel. E bala cruza bou den area. E peliger ta no, nan ta saca e bala. Sempal coriendo. E ta purba na bay laga Winklar. E ta purba na bay laga Winklar. E ta keda cu e bala. E ta dale dilanti pa Libania cu ta core cu un man. Libania ta yega e bala. Libania ta dominá. Libania e ta sali bunita for di hungadó e ta tira. El a manda Santiago bai ku papan sin sen. Ku un brasa. Ku un brasa. Ku un brasa. El a bota un brasa ei, ku un brasa el a manda. Ku un brasa el a manda Santiago bai ku papan sin sen. El a saka un tiro tambe, pero e tiro si e ta tin mester dje brasa, pero el a sak'é bon. Pero el a tir'é bon. E balanse. E balanse, si. Saque di gol. Uno pa Flamingo, uno pa Real Rincón. E golnan tur dos a kai den e prome tempu. Nos wak. 18 minuut. 18 minuut di dos tempo. Agua limpio. E bala kita. E peligro ta den area. Rechazo di defensa. Makai. Anita, mas dilanti. E ta haña Rishon. Rishon pa Libania ta dominá ku un man. Libania ku su brasa e ta pone pa Koffy. Koffy buskando Saint Paul. E bala kitá pa Santiago atakando awor e ekipo di Real Rincon. E bala mas dilanti kitá akinan pa Makai. E ta resultá serka Koffy. E ta lopi un ratu. Esaki ta Santiago. Ora ku e bala ta yega serka Rutger Todey. Rutger ta entreg'é na Winklar. Winklar ta isa kara wak den sirkulo sentral. E tin ku laga e bala bai bon riba e banda robes. E ta akinan drentando Oliana fuerte. Ora ku nos ta mira Libania tambe ta kore te den parti defensivo tambe. No, esei ta Clemencia. Rechaso di Agua Limpia ta remente dal hungador Anita ke bala. Pero e bala ta keda den tereno ora ku Santiago ta kop. E ta resulta cerca. Decho ta tira den man di e portero Reina. Mi, mi, mi ta kere nan mester haci un cambio riba Libania. Sí. Mi ta kere nan mester E ta un risico. E ta un risico. Nan tin un jugador Beckman Paso, na, na banki dus. Bo sa ki ta pasa? Paso awor ei, um, ok, e por traha bon ke bala, ke e un maske ke tin e, e man e tin na su curpa, Pero bo ta mira den cierto ora di e parti defensivo, e en por drenta den e parti defensivo pa cos. Bo comprende? E bala ta cerca Winster. Winster, hisando cara wak. Winster, Winster ta kita bai, e ta drenta den area, cruza ta bini! Pafó e tereno. Saque di gol na favor di Real Rincon, uno pa Real, uno pa Flamingo. Aki den di dos tempo. E base duro dilanti kinan. Ora ku Rusco Todey ta kop e bala buskando Arton, Arton tambe ta kop. Kita kinan pa Makai. Decho ta swing. E bala kita pa Jurven Coffee ta kai serka Anita. Anita buskando Saint Paul. Saint Paul ta perde e bala ku Santiago. Kita kinan pa Makai. Makai fuerte awe nochi den parti medio kampo. Nan ta tumba Saint Paul. Karchi tin ku kai pa Santiago. Karchi pa Santiago. Nos tin 21 minuut di dos tempo. 66 minuut. E bala ta cerca. Oliana que cambia riba banda drechi. Pa Reshon Anita. Reshon filtrando e bala buscando Winster. Net un tiki duro. Si lo domina ta un chance clave pa Flamingo aki no. Buchi tin e bala den su gobi. Buchi tin e bala den su gobi. Un empate, ki bo ta pensa riba un empate di e dos ekiponan aki? Empate. So den e partida, den e bueltanan aki, kada punto ta konta. Bala ta serka Winster. Winster pa Makai. Arbitro ta pita. Ke a pasa aki? Kambio ta bin tuma lugá. E e. Nan ta manda un chikitin Clarena den wega aki. Jairo Clarena ta bai drenta na lugá di e otro un chikitin ku ta Mitchell. Mitchell ku su level ta muchu altu pa e weganan aki. E bala ta cerca Decho. Decho pa Santiago. Riba e banda drechi. Santiago isando Caraguay ta cruza den area grande. Bala ta bon ciega den man di Reina. E portero Reina ke bala den su gobi. E ta la butele abao pa su colega Anita. Anita ta cambie riba e banda drechi. Bon pase. Oh no Anita Kop. No Anita bringando e bala kinan cu Anita. Anita ku Noni. Noni ku Anita, bandera bai laira, free kick na fabor òf el a sali na banda? No, free kick, free kick pa Flamingo. Kasi kasi no na kai sinta riba lomba jungadó. Eh? Sí, el a bula bai hopi alto. Tiro liber pa Flamingo. Nos ban wak ki resultado ki lo bira. Atacando Flamingo riba banda drechi. Reshon Anita ta cana bin ade, ta core cabe gai. E ta entrega e bala kinan pa Libania cu ta bay suela. Awo si, lan suak. E brasa banda drechi si, so ta tunga los awo aki. No, el a sintié, el a sintié aun. El a sinti e braso. El a bolbe lanta ei. E, e tin e ba e brasa na su man kurpa ei. E ta tene na su kurpa. E, e, e risiko aki, mi, mi, mi no sa dikon nan ta tum'el. Ta otro hende no tin pa hasi e trabou ku Libania ta hasi? Bon pregunta. Winster ta tira den barera. Anita ta pringa e bala den area grandi ku Noni. E bala ta resulta serka Winster. Ta buta e bala abou. Winster, Winster ta keda ku e bala. E tin ku laga e bala bai. E ta entreg'é na Anita. Anita, Anita sake di banda pa Flamingo. Sake di banda pa Flamingo, unu pa Flamingo, unu pa Real. E bala bek den tereno den area grandi. Ora ku ta Agua Limpia ta tene parti ofensivo, tiro liber. Ta Agua Limpia ta komete infrakshon kontra Buchi. Bala saká, e ta bai resultá Oliana ta kòp. Sake di banda pa Real Rincon. Bo ta repará ku Real su wega ta hopi dal e bala largu, no? Sí, Buscando e dos hungadornan di speed. Nan ta skop hungador ei. Anto e derecho tin karchi kawa. E tin karchi kawa. Pasa. Sí. Manga bai karchi, anto ta bira ferfelu. Karchi gora. Karchi, di dos karchi el ta kai pa derecho. Arbitro a escapé, jong. El a escapé. Pero tin un caba, en por escapé. Eh. En por El a escapé. cárcel. En por escapé. A cárcel. Dos tin un cárcel, caba. mira corá, corá ta cae aquí. Dos cárcel mira corá, pa decho. Ta que las copa hoy? Oliana las kop. De hecho ta e karchi kora. De hecho e karchi kora aki. E bala ta sigui drai riba yerba artificial na nomber di James Pablo Kroon aki den Stadion Antonio Trinidad cu un cambio riba e banda robes buscando zijn pal kita di cabes pa Santiago drentando kinan ta Makai Makai di taconcito bon pa no esaki ta zijn pal di taconcito pero ta perde bala kinan cu Marta Marta Su pase dilanti, dominá pa Jairo Clarenda. Kòrtiku kitá kinan pa e hungador Libani ku ta bai suelo un bia mas. E ta bolbe kai riba. E man, e man kuminsá manera bin bei. Sí, sí. E pase largo den área grandi portero ta sali bon. Nan tin, nan tin Arton bon kontrolá den parti defensivo. E bala ta resulta serka e hungador Irek. Irek buscando Jairo Clarenda. Jairo ta perdiendo e bala cu Koffie, drentando kinan Irek. E bala ta resulta serka Sempal. Sempal ta purba na bay laga Santiago, pero Papu ta yega prome pa gana e bala. E ta bira cara, e ta bira buscando compañe. E ta dale den curpa di Makai. Bala ta resulta serka Libania. Libania cu Jairo Clarenda mas patras. Pa agua limpia, agua limpia, tañando Anita, Anita, Anita ta subiendo, Anita subiendo den circulo central, canando ke bala, e tin cula ke bay riba e banda drechi, e ta haña un jugador Clemencia, Clemencia, sin Clemencia weta pasa e bala dilanti, bon pa Jermaine Winston, Winston tambe ta riba e banda drechi, e ta cana bay aden, bandera ta bay laira, bandera ta bay laira, tiro liber. Mientras tanto Jonathan a bin canta bo, el a pidi e cambio. El a pidié, el a pidié, e ta cansé. E mester pidié pasobra e brasa no ta kompañ'é. Entonces e sigui kada bia nan keda tumb'é. Kada bia bo bai suela bo tin ku saka e man. Sí. El a bin pidi e kambio i. Nos mira ken tin riba e banki pa hasi e trabou di. Ata nan ku Trinidad ei. Trinidad pa hasi e trabou. Terrence Trinidad tambe. Nan por duna Terrence un brasa. Karchi el a kai pa ken? Un karchi el a kai pa Real Rincon. Ta kon Real Rincon mi tuma hopi karchi wes ini? Pa Buchi? Tiro liber pa Flamingo. Nan ta buskando di dos gol. E bala cruza mucho duro. Ay no. Ke tabata un tiro. Cruze. No, el a, el a darle un N sí, paso el a bira tiro di esquina. E man cruza ta ta bon, ta ta darle un Si bo sa kima repará no ku tin henter e tim di di Real Rincon i ta un ta Arton so ta dilanti wei tur sobrá ta den doelgebied. Nan tin un gato menos no kòrta un karchi kòrá. Si si. Bo tin ku defendé awor aki extra. Shane Paul ta bai kobra tiro di skina aki. E bala krusá largu un bia mas e ta resultá serka Anita. Anita ta buta e bala abou. E ta kore kab'é gai un ratu ora ku Rutger Todey ta pèrdè e bala kinan ku Clemencia ku ta bai krusa. Clemencia ta krusa den área. Bala ta bon butá bou pa Germain. E biniendo ku un tiru kinan ta e hungador E bala ta resulta serka Jurven Coffie. E ta sali for di Clarenda entregando e bala na Saint Paul. Saint Paul ta purba na bai laga a Santiago. E ta logra ta bai ku un tiru. E ta rement'é den kurpa dje defensa. Kita kinan pa Eric buskando Arton. Bala ta wòrdu butá bou. Eric ta trahando ku e bala. E tin ku laga e bala bai. E ta tarda. E ta kap bira. Aki na Oliana ta yega trempan ora ku Makai. Makai su pase malu. E ta domina ku pechu pa Santiago ku ta kita bai meimei drentando sirkulo sentral pa ekipo di Real Rincon ku ta bai den atake. E ta kita un fo'i su kurpa mand'é bai kumpa Pang Sinseng. Ta Libania nan manda bai kumpa Pang Sinseng. Ora ku Santiago ta keda ku e bala. E cruce ta bini den area grandi. Wardando e bala kita ta Jairo Carrienda ta buta bala abou. Oportunidat pa Arton. No! Ribeiro, e bala! E bala! E bala! E bala, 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 e bala! E bala ta den gol! Multi, multi, multi posto Shiba! E gol ta di ken e gol ta? Irik, Fabio Irik. E number 7 di Real Rincon. I akinan mi ta bai bisa bo. Akinan mi ta bisa bo. Bo ta mira ki ta sosodé. Santiago ta kue un bala aki na nos dilanti. E ta kana pasa tur hende bai, e ta pasa Libania tambe. Mei mei Libania ta slice. Santiago ta keda ke bala e ta bai resulta tene banda robes a yeranda nan riba tereno. E cruze ta bini, e peliger ta den doelgebied. Korekto. Awor aki Flamingo ta bin ku e tres kambio. Un, de un a baga aba. E partido ta 2 pa 1. Clarenda pa Arton. Arton pa Marta. Marta buscando Clarenda. E bala kita pa Jervin Coffee. Entregando na Libania. Libania ta tocando pa tras pa Reina. Reina e portero. Ta lastra e bala riba e banda derechi. Einan e ta e hungador Locaria ke a drenta e partido. Locaria ta avansa. Su pase dilanti ta dale den kurpa di Noni. Sake di banda, no, e ta den tereno. E bala ta resulta serka Rutger Todey. Rutger pa Papu. Papu ta dale dilanti. E bala ta resulta serka Agua Limpia. Agua Limpia ta tarda. E ta entreg'el na su portero Reina. Reina ta entreg'el bek na Limpia. Agua Limpia. E tin ku laga e bala bai meimei tereno pa Oliana. Oliana ta avansá. Oliana ta sigui subi. Oliana ta sigui avansá. Oliana ta sigui bai. Su pase pa e hungador lokal. Pero e ta sali na banda na fabor dje ekipo di Real Rincon. Dos kambio mas ta bai tuma lugá aki. Terrence Trinidad ta bai drenta. I tambe nos ta bira Bachmann tambe ta bai drenta e partido pa Flamingo. Bala ta otro cambio. Makai ta sali y Terrence ta drenta. Nos ban wak kita bay pasa awor. Real ta gana 2 pa 1. Un victoria pa Real ta interesante. E bala que ta cerca Bachman. Bachman hisando cara. Tin mira wela que bala bay. Ta tarda cu nenan ta kita FG. Saque di banda pa Real Rincon. Dan gana 2 pa 1. E bala cabeza domina pa Rutger Todey. Recruce ta bini duro dilanti buscando Arton na careda. Arton ta yega e bala, ta trae e bala, ta in Agua Limpia riba dje, Agua Limpia, Agua Limpia, Agua Limpia. Tiro liber pa Agua Limpia. Y Real cu 10 hungador, no? Correcto. Anto nan ta dilanti score 2 pa 1. Real cu 10 hungador ta bay ariba 2 pa 1. E pase pa Seinpal. Seinpal ta dominá. Seinpal ta kita bai. E ta bai purba na kambia bala. Bon pase kambia. Dominá pa e hungador Wenster. Ta Wenster no, Lucaria. No, Wenster. Wenster mes, Wenster mes. Atakando Real ku Fabio Hire ku un bia mas. Fabio ta bai kambia bala pa Jairo Clarenda. Jairo ta purba na dominá. Jario ke bala di taconcito ta butele pa Kofi atacando Flamingo e pase di no ki pura sin paltin e bala ta resulta ser Rutger Todé ta dale den man di Papu Marta pero arbitro no ta pita Clarena ta kop e bala domina kinan pa Santiago Santiago e bala sali e bala no sali no e no sali e bala no sali e bala no sali Anita ta domina Anita ta domina Oliana Pa Flamingo. Rutger Todey. E ta entrega e bala na hungador Anita. Filtrando e bala den buraco. Bon pa Locaria. Tratando de área grande. Cruze ta bini. Bachmann. E bala. E peliger ta. Bandera bay laira. Bandera bay laira. Bandera bay laira. Bandera bay laira. Tiro liber na favor di Real Rincon. 35 minuut nos tungando. Mientras tanto atendiendo awor aki ku Rutger Todey. Rutger tin ku baha un rato ei, Real ta keda ku ocho riba veld un rato. Tiro liber pa Real Rincon ku ta dilanti 2 pa 1. Ken por a pensa? 10 hungador. E pase. E bala Irek. E taña e hungador Noni. Noni. Dale den kurpa di e hungador Anita. Hirek, e ta entrega e bala akinan na Clarenda. El chikitin Clarenda, nan ta tumb'é. Arbitro ta pita tiro liber pa Clarenda. Rutger Dodé ta cruza e bala den area, e portero ta sali! E ta tene bala, pero e bala ta wordo rechasa. Winster ta sali bon, e mucho duro, e ta keda purba sali for di Rutger Dodé. Sake di banda na fabor di Real Rincon. Sake di banda na fabor di Real Rincon ku ta dilanti dos pa uno, Siki. Dos pa un, botando presion ketu bai Real, bo no ta sinti ku nan falta un gadó. Nan a sigui hunga nan bala gewoon y Ta Flamingo tin ku hasi trabou aki pasobra nan ta tras. Rutger Dodey rechasando e bala dilanti portero ta sali biaki siete e bala den su gobi. Ora ku nos tin 37 minuut di e di dos tempu kabesaso di Robert Frans domina ku pechu Winster e ta buta e bala den su banda i nan e ta haña Terrence Terrence pa Beckman Beckman pa Winster Winster pa Locaria riba e banda derecho Locaria dikon e ta tene bala abou Locaria. E ta purba, e ta bira buskando un kompañé, Bakman huntu kuné. Bakman ta entregá e bala mas patras. Akinan e kruse ta bini den área grandi, bon dominá pa Anita. Anita un tiru abou, e ta dal den kurpa di Papu, resultá den man dje portero. Buchi ta dal e bala. Dominá akinan pa Locaria. Bala ta resulta den circulo central Arton cu dos hungador riba dje ta perde bala cu Oriana. Oriana ta kita bay laga uno, ta bay laga Rutger Todey. Rutger ta butele abao, tiro liber. Karchi tambe ta cay pa Rutger Todey. Hey, basta karchi a cay pa e hungadornan di. Un sinku sigur, Di Real. sinku, seis. Cambio den ekipo di Real. Yanga ta bai drenta na lugar di Shete Cartiel. Yanga ta drenta na lugar di Noni Beaumont. Otro cambio Real tambe ta prepara ta Celestijn. E cruce den area kita bon di cabeza pa Rutger Todé kita di cabeza pa Erik. Ora cu Arton ta bay Arton Arton ke bala Oliana ta kita e bala limpi for di Arton. E cruce ta bini lastra domina akinan. Rechazo ta bini di Santiago. E bala resulta cerca Koffie. Koffie tin cu laga e bala bay cortico kita pa Clarenda. Saque di banda. Nan ta tene hungador. Despues esaki ta Trinidad. Trinidad ta kita bay. E ta cruza. Bala ta sali na liña. Sea ta sali na banda. Af el a bira tiro di skina. Si, korekto. Tiro di skina e ta. Tiro di skina pa ekipo di Flamingo ku ta bai buska e gol di empate. Flamingo tin ku buska e gol di empate. I e minütnan ta kore. Nos tin 40 minüt. 40 minüt den di dos tempu ora ku tin un kambio. Rutger Todey ta bai bandoná e partido pa Gutley Celestijn drenta. Number 3 ta sali pa number 13 drenta. Tiro di skina pa ekipo di Flamingo ku ta perdi 2-1. Ken a spera esaki? Kontra 10 hungadó. Mi ta kere nan pone mucho Flamingo den rincon, nan pone den playa, nan pone Flamingo den rincon. Ate cruce de area, Buchi ta saka e bala. E bala kita. Sake di banda pa Flamingo. Buchi kita e bala bon awoi. Fe den peliger. Anita. Anita ta bira cara di taconcito. E ta buscando un hungador cu ta agua limpia. Ay banda nan e bala ta resulta. Arton tocando cortico cu Irik. Irik pa Arton. Arton den careda pero Anita ta yega prome ta dale den curpa di Arton e ta keda cu e bala. E ta filtre dilanti. Domina bon. Subiendo Anita. Anita. Anita tin cu laga e bala bay cortico kinan pa Wenster. Bon pa Anita pero kita pa e hungador Amir. Amir Winklaar. Ta todavia nos tin cu saca un hungador di wega, nos tin bay dunele brasa. Ami tin un bista riba un hungador y caba. Sigur, sigur. Tiro oportunidad. Saint Paul di taconcito. Rechazo ta bin di Santiago. Ate peliger. Agua limpio. Arton ta keda ke bala. Ate peliger. Arton ta tira. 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 Arton ta tira na banda. Aki na e portero Reina ta trece salvacion sin duda. Reina ta trece salvacion pasobra amo. Bala bira tiro di skina pa ekipo di Real. Aki nana. Tiro di esquina pa equipo di Real. Nos tin ku boli muisa. Hopi respet pa e team di Real aki. Hopi respet pa e team di Real aki. E bala cruza, cabezazo kita, domina pa Anita. Drentando Yang Inan. E bala ta resulta back cerca un ador di Flamingo. Mas pa tras, Agua Limpia. Agua Limpia ta bai dale dilanti. Bala ta resulta seca e hungador Bachman. Bachman cambiando e bala. Einan pa ken? Back pa Bachman. Bachman ta hañando Winston den circulo central. Winston ta buscando bu compañe. Ta sigui avansa. Su pase filtra bon pa Trinidad. Trinidad ta entrega e bala na Bachman. Bachman ta kap bay. Bachman ta sigui. E ta lope dilanti. Kita di cabeza kinan pa Winklar. Rechazo ta bin di Santiago. Sake di banda. Sake di banda. Sake di banda. Nos a keda ku mas o menos un minuut i algu pa bai sin por mira kuantu minuut adishonal nan ta bai duna. Ainda. Nos tin wak e minuut adishonal. Anita den parti defensivo. Anita, hisando cara e ta wak. E tin cu laga e bala bay, filtrando e bala bon, domina akinan pa e otro Anita. E ta cay cerca Oliana. Oliana pa Locaria. Locaria filtrando e bala, buscando Winston. Winston ta keda cu e bala. Ora bandera bay laira. Bandera bay laira. Sí. Tiro liber pa Real Rincon ku ta gana 2 pa 1. Ta bay laira aki. Nan ta bay duna 6 minuut adicional. 6 minuut adicional. Flamingo tin wak por empatá den e 6 minuut aki. Pero nan ta pasando den un rato un tiki ferfelu. Real ku 10 hungador. Ah, saliendo equipo di Flamingo ku Anita. Anita, pe otro Anita. Anita ta cambia bala pa Koffie. Koffie subiendo. Su pase pa Sempal. Sempal ta tarda. Sempal ta keda ke bala. Sempal tin ku laga e bala bai. E ta push'é, nan ta tumb'é. Tiro liber, e bala ta sigui. No, arbitro ta duna ley ventaha. Trinidad, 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 Trinidad den área grandi. E bala kita akinan pa Robo Frans ku ta rement'é mand'é dilanti. Bala ku ta bounce bai kai serka Anita. Arton no ta hasi akshon riba e bala ei pasobra ta bira offside. Pero e bala ta yega serka Agua Limpia. Agua Limpia ta pa Oliana. Oliana ta hisa kara wak. E ta but'é riba e banda drechi. Kita. Dominá pa Anita. Anita tin ku laga e bala bai. Ta bira bira riba su pie robes. Cambiando e bala, buscando Sempal, Sempal back pa Anita, Anita hañando Oliana, Oliana hañando Locaria riba e banda robes, riba banda drechi, Locaria ta avansa, Locaria no ta be, arbitro no ta pita, no tin nada, Robo Frans ta rementa e bala saca na banda, sake di banda, sake di banda pa Flamingo cu ta pasando den hard time. Nan haña seis minuut manera bo bisa, seis minuut extra. E bala ta bek riba tereno serka Roger Anita. Anita buscando Winston. Winston ta domina. Winston ta kita bai. Winston ta cruza. Tiro di skina. No, saque di gol. Sa impala bolbe bai tin purba un chilena. Sa impala bolbe bai purba un chilena. Si, si. Saque di gol pa Real Rincon ku ta gana 2 pa 1. Djadomingo, Vitesse kontra VSP. Kos ta interesante. E pase largo dilanti kinan e ta bounce yega serka Oleana. Oleana ta lag'ele pa Agua Limpia. Agua Limpia ta entreg'ele na Anita. Anita e kapitan kambiando pa Jervin Coffee. Jervin ta purbando na bai den atake. Jervin ta entregando e bala na Bachman. Bachman ta kana bai meimei. Bachman tin ku laga e bala bai. Ta tarda un poko pa Sempal. Sempal ta harma! Sempal ta tira pero den barera. Bala ku ta bons kai serka e hungador Koffie. Koffie ku Sentiago. Koffie ta kita bai laga Sentiago. Koffie ta sigui bai. Koffie ta sigui bai ku Papu Marta. Papu ta dale den kurpa di se Koffie. Ta bira sake di gol pa Real Rincon ku ta gana 2-1. Bo tin un bista kaba riba un adoy wega? Sí, sí. E ta casi similar cu di bo tambe. Cambio di equipo di Real. E pase ta den territorio di Flamingo. Agua limpio, ta bute bala bou. Agua limpio, tin ku laga e bala bai. E ta entreg'é na Koffie. Koffie ta avansá. Su pase dilanti. E buskando Shane Palm ku ta den posishon adelantá. E no hasi akshon mes riba e bala. E no hasi akshon riba e bala pasobra e sa ku e ta den posishon adelantá. E bala ta resultá den man di Buchi ora ku nan ta manda Nan ta manda Lange Jap, Debro Trinidad den wega. Jugador mas alto den nos futbol. Atacando Fabio Ire con tiro de distancia. Fabio ta bai sali fe de wega. Fabio ta bai bandoná e partido. Dos goles tin riba su nomber, we. No? Sí, sí. Sí, dos goles tin riba su Empatá e nomber. partido. Dos goles tin riba su nomber. De longa tremendo partido. Fabio Irek. Para ke Tom? Fabio Irek. Nan ta bandoná, e ta bandoná e partido pa Debro Trinidad. E ta bai duna Debra un brasa, duna Debra un brasa. E ta duna un brasa. Paso e sa ke tin hopi brasa pa parti we. E bala. E ta wordo resulta cerca Beckman. Beckman pa Sempal. Sempal ta tira pa foi stadion. E bala mishi. El a bira tiro di skina. E bala bira tiro di skina. Tiro di skina. E playoff aki ta caliente. Tiro di skina. Turcos, vamos pa wak kita bai pasa. Tiro di esquina pa Flamingo, nan ta buscando e gol di empate. Nan ta buscando e gol di empate. Desesperadamente Cruz, domina pa Anita. E ta revolta den Debro. E ta bin resulta cerca. Kofi, cortico pa Anita. Anita ta domina. E ta bia na banda cu Locaria. Riba e banda drecho Locaria. Locaria ta cana bin meimei tereno. E ta haña un kinan Kofi. Kofi ta pone riba su pia robes. Kofi ta tira dilanti. E bala rechasa pa Clarinda. E ta resulta cerca Oliana di Flamingo. Oliana ta kita cara wak. E ta entreg'ele na Kofi. Kofi ta hisa cara wak. E ta haña Anita den su banda. Anita ta bira. Anita ta purba sali fe jongador. Anita ta cambia bala riba e banda drechi pa Locaria. Locaria ta domina. E tin cu cruza. E no ta cruza. E ta tarda. E ta tarda. E ta keda cu e bala. E rechazo ta bin. Saque di banda pa Flamingo. E minuto a bira chikitu. Nos ta papiando di seconde. Nos ta papiando di seconde. Nos ta papiando di seconde. Anto hungador di wega. E hungador di wega. E hungador di wega cu ta bay hopi brasa we. E ta bay hopi brasa we. E bala dominá kinan. Oliana ta cruza. Cabezazo kita. Dominá pa Kofi. Kofi ta rementé dilanti. Ata peliger. Dominá pa Sempal. Sempal ta drecha. Sempal di taconcito pa ken? E Buchi ta sali. Final di e partido. Final di e partido. Real ta bai ke tres puntonan. Esaki ta wega deportivo. Anto nos hungador di wega ta Fabio Irek. Fabio Irek ta nos hungador di wega. I nos ta bai laga Nos ta bai laga Siki Coach ta esun ku ta bai entrega Fabio Irek boshi brasa pa nos. Fabio Irek, nos hungador di wega. Nos hungador di wega. Fabio Irek ta nos hungador di wega ku dos gol awenochi riba su nomber. I Siki Coach ta ei pa entreg'é. Pa dunele 24 brasa. E mucha homber ki ora nos a bisa ku tin partimento di brasa we, prome ke el a subi tereno. Promé ku el a subi tereno, promé ku wega a kuminsá, e dia ku e brasa, e dia ku e brasa, ata te taña su brasanan ei tambe. Tremendo. Fabio Hire ku hungador di wega. Awel, next time nos ta buska un, un dama pa bin entrega e brasanan. E próximo wega nos ta wak Sharit. Wak un dama pa bin pa entrega brasa de caballeronan. Asina ki tambe nos yega na final di e transmishon ki tambe pa bo. Hey, Real a bai ke prome tres puntonan. Kos ta interesante. E kos ta bai bira interesante pasobra djadumingu ta Vitesse kontra Vespo. E kos aki ta interesante. Eh, danki tabata pa ta huntu ku nos. Nos ta back djadumingu. Tu take over studio. Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipos Boneiru, Kaya Industria 2. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 20 22. Koriente i awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momento di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Sicilia Motors, e dealer ofisial di Nissan i Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di outo pa ofresé. Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos i e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks i e último modelonan di e famoso pickup Nissan Frontier 2022. Na Sicilia Motors su garashi bo por akudí pa reparashon i servisio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Sicilia Motors, no soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria 2.